La clé du rêve perdu. Il était une fois, dans un coin du ciel si doux qu'il ressemblait à un grand oreiller, vivait la fée des oreillers. Chaque nuit, elle glissait d'une maison à l'autre, portant dans son petit sac des milliers de rêves. Des rêves de rire, de nuages qui dansent, de sucreries géantes et même de dragons gentils qui chantaient des berceuses. Mais une nuit, alors que les étoiles s'allumaient une à une comme des lucioles, un grand malheur arriva. La fée chercha dans sa poche en velours argenté et son visage devint pâle comme la lune. « Oh non! La clé du rêve, où est-elle passée ?» La clé du rêve n'était pas une clé ordinaire. C'était un petit bijou doré en forme d'étoile, capable d'ouvrir les portes des songes. Sans elle, impossible d'envoyer les rêves dans les oreillers des enfants. La fée regarda autour d'elle. Les plumes dans son sac tremblaient d'inquiétude. « Ce n'est pas possible, je l'avais juste avant d'entrer dans le nuage rose. » Elle chercha sous les brumes argentées, derrière les arcs-en-ciel endormis, mais la clé restait introuvable. Les heures passaient et déjà les enfants du monde entier s'endormaient, sans rêver. Au même moment, dans une petite chambre bleue, un garçon nommé Léo se tourna dans son lit. Il n'arrivait pas à dormir. D'habitude, ses rêves arrivaient toujours à la même heure, remplis d'animaux qui parlaient ou de châteaux faits de sucre. Mais cette nuit, rien, pas même un petit rêve. « C'est bizarre », murmura-t-il en fixant son oreiller. « On dirait qu'il est vide. » Soudain, une toute petite lumière entra par la fenêtre. Elle brillait et papillotait comme une étoile égarée. Léo frotta ses yeux. « Qui es-tu » La lumière s'approcha et il découvrit une toute petite fée, à peine plus grande que sa main. Ses ailes étaient faites de plumes douces et son regard plein de panique. « Je suis la fée des oreillers » répondit-elle d'une voix tremblante. « Et je crois que j'ai perdu la clé du rêve. » Léo se redressa aussitôt, les yeux ronds. « La clé du rêve ? C'est pour ça que je n'ai pas eu de rêve cette nuit ? » « Oui, hélas, sans elle, les rêves restent enfermés dans mon sac. Je ne peux plus faire mon travail. Et les enfants, ils vont passer une nuit sans magie. » Le petit garçon sentit son cœur se serrer. « Alors je vais t'aider à la retrouver. »« Tu ferais ça pour moi ?» demanda la fée, étonnée. « Bien sûr, » répondit Léo en souriant. « C'est important les rêves. » La fée battit d'ailes avec espoir. « Très bien, monte sur ton oreiller. Nous allons voyager à travers le royaume du sommeil. » Avant que Léo eût pu dire un mot, l'oreiller se souleva dans les airs. La chambre disparut, remplacée par un ciel rose et argenté où flottaient des plumes comme des flocons de neige. Le premier endroit qu'ils visitèrent s'appelait la vallée des plumes volantes. Des plumes de toutes les tailles dansaient dans l'air, chuchotant des secrets. « Ces plumes gardent souvent des souvenirs de rêves », expliqua la fée. « Peut-être qu'elles ont vu passer la clé. » Léo s'approcha d'une grande plume dorée et demanda « Bonjour plume, as-tu vu une petite clé en forme d'étoile ?» La plume frissonna et répondit d'une voix douce « Oui, une clé brillante a volé par ici, mais le vent des rires l'a emportée. » « Le vent des rires ?» répéta Léo. « Où peut-on le trouver ?»« Suivez le son des rires endormis, » répondit la plume avant de s'envoler doucement. Ils traversèrent alors le ciel du sommeil, guidés par des échos de rires d'enfants. Plus ils avançaient, plus les rires devenaient forts. Enfin, ils arrivèrent dans un endroit étonnant, des nuages qui riaient aux éclats. À chaque rire, des éclats de lumière rose jaillissaient. « C'est lui !» dit la fée. « Le vent des rires !» Une bourrasque joyeuse passa en sifflant. « Ouhou !
Qui vient déranger mes plaisanteries ? Moi, la fée des oreillers, dit-elle. Et voici Léo. Nous cherchons ma clé. Ta clé ? Ah, cette chose qui brillait, répondit le vent en riant. Je l'ai trouvée drôle, alors je l'ai offerte aux nuages roses pour qu'ils en fassent une mélodie. Une mélodie ? Demanda Léo. Oui, ils transforment tout en musique. Suivez les notes. La fée et le garçon remercièrent le vent et se dirigèrent vers un horizon baigné de roses. Là, les nuages roses chantaient des berceuses en faisant tomber des gouttes de lumière. « Excusez-moi, dit Léo poliment, avez-vous vu une clé dorée ?» Un vieux moustachu répondit « Oui, une clé. Nous avons essayé d'en faire une chanson, mais elle ne sonnait pas juste, alors nous l'avons laissée tomber dans le lac des souvenirs. » « Le lac des souvenirs ?» exclama la fée. « Oh non, c'est loin d'ici et très profond. »« Ne t'inquiète pas, » dit Léo déterminé. « On ira ensemble. » Ils reprirent leur vol sur l'oreiller magique, descendant peu à peu vers une immense étendue d'eau argentée. Sur la surface du lac flottaient des images, les rêves des enfants. On y voyait un bébé riant, une fillette sur une licorne, un garçon qui volait dans le ciel. La fée se posa au bord de l'eau. « Si la clé est tombée ici, elle a dû plonger très bas. »« On va la trouver, » promit Léo. Il plongea la main dans l'eau. L'eau était tiède, et tout à coup, une voix se fit entendre. « Qui ose troubler les souvenirs endormis ?» Une grande silhouette apparut dans les reflets. C'était le gardien du lac, un poisson géant aux écailles miroitantes. « Pardon, monsieur, » dit Léo poliment, « nous cherchons la clé du rêve. » Le gardien cligna d'un œil. « Je l'ai vue. Elle brille au fond du lac, gardée par les ombres de l'oubli. Si vous voulez la récupérer, vous devez prouver que vous croyez encore au rêve. » Léo hésita, puis déclara « J'y crois. Même quand je grandirai, je ne cesserai jamais de rêver. » Le gardien sourit. « Alors, plonge, petit humain. » Léo prit une grande inspiration et plongea dans l'eau. Il nagea à travers des bulles de souvenirs, de rires, de lumière. Au fond, il aperçut enfin la clé, accrochée à une plume noire. Mais soudain, les ombres de l'oubli surgirent. Elles murmuraient « Abandonne! Les rêves ne servent à rien !» Léo sentit la peur l'envahir, mais il se rappela le sourire de la fée et pensa à tous les enfants qui attendaient leurs rêves. « Vous avez tort, » dit-il avec courage. « Les rêves, c'est ce qui rend la vie magique. » Une lumière jaillit de son cœur, chassant les ombres. La clé se détacha doucement et flotta jusqu'à lui. Quand il remonta à la surface, la fée l'attendait, les yeux pleins de larmes. « Tu l'as ? Tu l'as vraiment retrouvée ?» Léo lui tendit la clé avec un grand sourire. « Oui, et maintenant, on va pouvoir rendre les rêves aux enfants. » La fée tourna la clé dans les airs, et aussitôt, des milliers d'étincelles dorées s'envolèrent, remplissant le ciel de musique et de lumière. Les plumes dansèrent, les nuages se mirent à chanter, et les étoiles clignotèrent de joie. « Les rêves sont revenus, » dit la fée avec émotion. « Grâce à toi, Léo. » Le petit garçon bâilla doucement. « Je suis content, mais je crois que je commence à rêver. » La fée sourit et posa une main légère sur son front. « Dors, petit héros, tu as bien mérité ton rêve. » Léo ferma les yeux et son oreiller le ramena lentement dans sa chambre. La clé du rêve brillait un instant au-dessus de lui, puis disparut dans une pluie d'étincelles. Cette nuit-là,
Léo rêva d'un monde merveilleux fait de plumes dansantes et de nuages riants. Et, quelque part dans le ciel, la fée des oreillers murmurait « Merci, petit rêveur ». Depuis ce soir-là, la fée des oreillers n'oublia plus jamais sa clé, et chaque fois qu'un enfant faisait un rêve particulièrement doux, elle chuchotait « Peut-être que c'est un rêve offert par Léo, le garçon qui a cru en la magie ». Et dans le silence de la nuit, les étoiles semblaient sourire. N'oubliez pas de laisser un commentaire, liker la vidéo et abonnez-vous à la chaîne. À bientôt!